Huertero, huertero, me enorgullezco de decir que estas lechuguitas tan bonitas nos las regalaron. Y mirad familia cómo están ya. Ya mismo les hincamos el diente. Qué buena pinta familia, mira cómo han progresado las lechuguitas que nos regalaron. Madre mía cómo están. Mirad qué hoja más gorda, mira. Es súper gordita y muy carnosa. Bueno, cuando la haga familia y nos la vayamos a comer, os haré un vídeo para que la veáis. Os diré cómo está de buena. Lo dicho familia, si queréis ver más progresos del Reto Huerto, suscribiros que es gratuito, dejar un bonito mortal like, dejar algún comentario si alguien sabe qué lechuga es, si sabéis la raza, dejadmelo en los comentarios. Y nos vemos en el siguiente vídeo de Construyendo el Reto Huerto.